Sekejap ya. Okey, kita mulakan. Hari ini kita masuk surah baru, Suratul Ankabut. Mulai daripada ayat pertama ya. Suratul Ankabut mulai ayat pertama. Ankabut ni maknanya ia laba-laba. Dan ayatnya ada 69 ayat. Surah dia surah yang ke-29. Baik, kita boleh mulakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allah lebih mengetahui maksudnya. Ahasiba, adakah telah menyangka ia? Adakah telah menyangka ia Anas oleh manusia? An bahawa yutsroku mereka dibiarkan. Mereka dibiarkan. An bahawa yaqulu mereka berkata, amanna telah beriman kami. Wahum walhal mereka la yuftanun tidak mereka diuji. Ayat 3. Walaqad dan demi sesungguhnya. Fatanna telah kami uji. Allazina akan orang-orang yang min qablihim daripada sebelum mereka. Falayak lamanna maka sungguh ia mesti mengetahui. Maka sungguh ia mesti mengetahui. Allahu oleh Allah. Allazina akan orang-orang yang sodaku telah benar mereka. Walayak lamanna dan sungguh ia mesti mengetahui. Al-kazibin orang-orang yang berdusta. Ayat 4. Am atau apakah? Hasiba telah menyangka ia. Allazina oleh orang-orang yang ya'lamuna mereka mengerjakan. As-sayiat akan kejahatan-kejahatan. An bahawa yasbikuna mereka luput. Mereka luput dari kami.
Sa'a amat buruklah. Ma apa yang yahkumun mereka hukumkan. Baik, saya masuk mula ya. Suratul Ankabut. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Surah ini dinamakan sebagai Suratul Ankabut. Ia menerangkan tentang laba-laba, atau disebut dalam ayat ini berkaitan dengan Baitul Ankabut, yaitu rumah laba-laba. Ayat ini diberi tajuk Ankabut kerana bukan semua cerita mengenai tentang laba-laba, tapi ada satu ayat menerangkan tentang akidah yang paling rapuh, ialah seumpama Baitul Ankabut, seumpama rumah laba-laba. Jadi akidah musyrikin ini adalah akidah yang begitu rapuh, macam lemahnya rumah laba-laba. Bayangkanlah rumah laba-laba tertimpa dahan kecil sekalipun terkadang dah rusak, dilalui oleh binatang besar habis. Tertimpa apa saja pun dah rusak. Jadi itulah nak menunjukkan bahawa selemah-lemah rumah, kata Allah, adalah rumah laba-laba. Jadi tafsiran itu berkaitan dengan akidah. Jadi akidah yang selain daripada akidah yang dibawa oleh Rasul, akidah semua itu akidah yang diumpamakan, lemahnya seperti rumah laba-laba. Itu kita akan jumpa, akan datang pada surah ini. Baik, dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Alif Lam Mim, Allah lebih mengetahui maksudnya. Ahasiban nasu an yutraku, adakah telah menyangka ia oleh manusia bahawa mereka dibiarkan. Maksudnya, adakah manusia menyangka mereka dibiarkan begitu sahaja, an yaqulu amanna, bahawa mereka berkata telah beriman kami, setelah mereka mengatakan kami beriman dengan Allah. Adakah mereka dibiarkan begitu saja, wa hum la yuftanun, walhal mereka diuji. Jadi kita bila baca ayat ini, bahawa redalah bahawa kita sebagai orang yang beriman pasti ada ujian-ujian yang Allah berikan kepada kita. Sama ada kita reda dengan ujian itu ataupun kita kufur dengan ujian yang diberikan itu. Jadi kalau kita baca ayat ini, artinya tak boleh nak lari. Sebab Allah katakan, adakah manusia menyangka bahawa mereka dibiarkan begitu saja setelah mengatakan kami beriman dan mereka tidak diuji? Jadi itu satu persoalan. Walaqad fatanna alladzina min qablihim, dan demi sungguhnya telah kami uji akan orang-orang yang daripada sebelum mereka. Orang-orang yang sebelum kita, yang telah beriman lebih dahulu, mereka juga telah menempuh ujian-ujian daripada keimanan itu. Sebenarnya ujian-ujian itu menambahkan iman kita kepada Allah, menambahkan pahala kita, pahala kesyukuran kita kepada Allah. Jadi ini yang tidak dipahami oleh mereka yang tidak meneliti hukum-hukum yang berkaitan dengan hal itu. Jadi sebenarnya bukan kita saja yang diuji, kata Allah. Orang-orang dulu pun Allah uji mereka. Fala ya'lamanna Allahu alladzina sadaqu,
maka sungguh ia mesti mengetahui oleh Allah akan orang-orang yang telah benar mereka. Jadi Allah tahu siapa yang benar-benar, ya, siapa yang benar imannya. Ya, Allah mengetahui. Dalam ujian itu Allah tahu siapa yang benar keimanan itu. Ya. Benar dalam imannya itu. Wala ya'lamannal kazibin, dan sungguh ia mesti mengetahui akan orang-orang yang berdusta. Jadi mereka yang, ya, iman hanya berpura-pura seperti contoh orang-orang munafik, ya, orang-orang yang lemah akidah. Ya, mereka bila ditimpa ujian mereka tidak boleh nak terima. Dan kalau suruh kufur mereka akan kufur. Jadi di sinilah Allah nak uji, dan Allah tahu siapa yang benar-benar dia beriman dan siapa yang berdusta dalam imannya. Ia diketahui oleh Allah. Ya. Bila diuji, merungut-rungut, menyalahkan Allah. Ya, bila diberi nikmat, ya bukan main riang gembira. Ya, tapi bila diuji, mereka, ya, menyangka terhadap Allah sangkaan-sangkaan yang buruk. Inilah, ya, yang dikatakan ayat ini. Allah tahu, ya, iman yang berdusta, dusta dalam imannya. Am hasibal ladzina ya'lamuna sayi'at an yasbiquna, atau apakah telah menyangka ia oleh orang-orang yang mereka mengerjakan akan kejahatan-kejahatan bahawa mereka, ya, ya, luput dari kami. Apa maksudnya? Ya, orang-orang yang mengerjakan kejahatan, adakah dia menyangka bahawa dia akan, ya, lepas daripada azab Allah? Mana luput, ya, dari kami itu luput daripada azab Allah. Maknanya yang melakukan kejahatan, bolehkah dia terlepas daripada azab Allah? Sa'a ma yahkumun, amat buruklah apa yang mereka hukumkan. Artinya kalau itulah keputusan dia, yang dia boleh terlepas daripada, ya, Allah Ta'ala, ya, itu adalah keputusan yang paling buruk sekali yang, ya, mereka sangkakan. Hakikatnya mereka tidak boleh lari daripada Allah Ta'ala. Ya. Begitu sama lagi ayat yang kelima. Mangkana, barang siapa adalah ia. Barang siapa adalah ia. Yarju, ya, ia mengharap. Liqa Allah, pertemuan Allah. Fa inna, maka bahawasanya ajalallah, waktu bertemu Allah, bertemu tu boleh dalam bracket, ya, la'atin, sungguh akan datang, sungguh akan datang. Wahwa, dan dia, as-sami'u, maha mendengar, al-alim, lagi maha mengetahui. Baik, saya masuk mula. Mangkana yarju liqa Allah, barang siapa adalah ia mengharap bertemu Allah. Fa inna ajalallah la'atin, maka sesungguhnya waktu atau tempoh jumpa Allah sungguh akan datang. Siapa nak mengharapkan bertemu Allah, ini pasti, ini waktu itu akan datang, akan dapat jumpa Allah.
wa huwas samiul alim, dan dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Ya, hari kebangkitan itu adalah hari yang mana mereka akan menghadap ya Rabbul Jalil, yaitu Allah ya yang maha agung. Ya, baik, sambung lagi ayat 6. Waman, dan barang siapa jahada, telah ia bersungguh-sungguh ia dalam bracket berjihad, fa innama, maka sesungguhnya tidak lain, yujahidu, ia berjihad, linafsihi, bagi dirinya, innallaha, bahwasanya Allah, la ghaniyun, sungguh amat kaya, anil alamin, dari sekalian alam. Biar saya mak semula. Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi, dan barang siapa telah berjihad ia, atau telah bersungguh-sungguh ia. Sungguh-sungguh tu maknanya ialah jihad. Ya, telah berjihad ia. Fa innama yujahidu li nafsi, maka sesungguhnya tidak lain ia berjihad bagi dirinya. Artinya, dia berjihad untuk menegakkan agama Allah, berperang atau mengorbankan dirinya sendiri ya kerana Allah. Sebenarnya ya, jihad itu sebenarnya memberi manfaat untuk dirinya, bukan untuk Allah, tapi untuk dirinya juga. Allah memberikan ya ganjaran yang paling besar buat dirinya, ya, bukan untuk Allah, tapi untuk dirinya. Ya. Begitu juga ya dengan amal-amal yang ya Allah wajibkan kepada kita. Adakah itu untuk Allah? Ya, sebenarnya ya balik pahalanya itu untuk diri kita sendiri. Ya, hanya kerja kita kerana Allah. Tapi ya Allah memberikan balasan, pahala, ya, tempat atau jannah kepada mereka yang beramal. Ya, bukan untuk Allah, tapi untuk dirinya juga. Ya. Innallaha la ghaniyun 'anil 'alamin. Bahwasanya Allah sungguh amat kaya dari sekalian alam. Nah, janganlah ya berlagak kita kaya, tapi Allah yang maha kaya, yang telah memberi kekayaan baik kepada manusia ataupun kepada jin. Ya, alam ini yang dimaksudkan ialah ya makhluk-makhluk Allah, manusia, jin, malaikat. Allah terkaya daripada makhluk-makhluk ini. Sambung lagi ayat yang ke-7 ya, suratul Ankabut. Wallazina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-solihat, akan amal-amal soleh, la nukaffiranna, sungguh kami mesti hapuskan, sungguh kami mesti hapuskan, anhum, dari mereka, sayiatihim, akan kesalahan-kesalahan mereka, walanajziyannahum, dan sungguh kami mesti balas akan mereka, dan sungguh kami mesti balas akan mereka,
ahsana, sebaik-baik, allazi yang, kanu adalah mereka, ya'malun mereka kerjakan. Simak semula. Wallazina amanu wa amilus solihat, dan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Lanukafiran anhum sayiatihim, sungguh kami mesti hapuskan dari mereka akan kesalahan-kesalahan mereka. Ya, beberapa amal soleh itu sebenarnya dapat menghapuskan beberapa kesalahan. Macam contoh, di antara puasa itu menghapuskan dosa-dosa yang telah lalu. Dan solat 5 waktu itu dikatakan oleh Nabi seumpama orang yang mandi 1 hari 5 kali. Kemudian adakah ia meninggalkan daki lagi? Kata sahabat tidak. Jadi kalau macam tu, itulah contoh atau perumpamaan solat 5 waktu dapat menghapuskan kesalahan-kesalahan. Jadi beramal-amal soleh itu sebenarnya banyak menghapuskan kesalahan-kesalahan ataupun dosa-dosa yang tidak disedari oleh orang yang mengamalkan. Jadi fadilat-fadilat itu ada Nabi terangkan. Kadang puasa menghapuskan kesalahan, bersedekah juga menghapuskan kesalahan. Jadi dan lain-lain amal yang berkaitan amal soleh dapat menghapuskan kesalahan-kesalahan ataupun dosa-dosa. Walanadziyannahum ahsanallazi kanu ya'malun, dan sungguh kami mesti balas akan mereka sebaik-baik yang adalah mereka kerjakan. Mana Allah akan balas dengan sebaik-baik yang mereka sudah lakukan amal soleh itu. Baik, ayat yang ke-8. Wawasoina, dan telah kami pesankan. Dan telah kami pesankan. Dalam braket wajibkan. Al-insana akan manusia. Biwalidayhi, dengan dua ibu bapanya. Dengan dua ibu bapanya husnan, berbuat baik. Wa'in, dan jika. Jahadaka, telah bersungguh-sungguh ia kepada engkau. Telah bersungguh-sungguh ia berdua, jahada ada alif tu. Telah bersungguh-sungguh ia berdua kepada engkau. Litusyrika, supaya engkau sekutukan. Bihi, denganku. Ma laisa, apa yang tidak ada. Laka, bagi engkau. Bihi, dengannya. Ilmun, pengetahuan. Fala tuti'huma, maka jangan engkau taati akan keduanya.
ilayya kepadaku, marji'ukum tempat kembali kamu, fa unabbiukum maka aku khabarkan kepada kamu, bima dengan apa yang, kuntum adalah kamu, tak malun kamu kerjakan. Biasa mas mula. Wa wassaynal insana biwalidayhi husna. Dan telah kami pesankan atau telah kami wajibkan akan manusia dengan kedua ibu bapanya husnan berbuat baik. Dalam hal berbuat baik ini bukan kerana mak bapak kita tu Islam. Tapi kalau seandainya si anak Islam, mak bapaknya tak Islam pun, dalam Islam dia ada lagi hubungan. Selama mak bapak dia tidak menghalau macam mana Nabi Ibrahim kena halau. Jadi selama mereka tidak menghalau dan mereka masih bersangka baik terhadap kamu sebagai anak, maka kita juga masih wajib memberi ketaatan kepada keduanya. Jangan kita pula mentafsirkan kerana kita dah masuk Islam, mak bapak kita tak Islam, maka tak ada kewajipan lagi kita berbuat baik kepada keduanya. Dan dalam Islam tidak demikian. Selagi mak bapak itu tidak menentang dan tidak menghalau, tidak ada salahnya untuk berbuat baik kepada keduanya. Apalagi kalau keduanya sudah usia yang begitu tua. Sebagai anak perlu mengambil tahu. Baik. Allah katakan, wa in jahadaka litusyrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Dan jika telah bersungguh-sungguh ia berdua kepada engkau supaya engkau sekutukan denganku apa yang tidak ada bagi engkau dengannya pengetahuan, maka jangan engkau taati akan keduanya. Kalau seandainya orang tua kita masih musyrikin, orang tua kita masih musyrikin, maka kita sebagai anak, contohnya baliklah ke rumah orang tua kita, kemudian orang tua kita mengajak supaya kita sekutukan Allah. Contohnya orang tua kita mengajak kita pergi ke kuil, contohlah ke kuil, atau orang tua kita mengajak pergi tokong, ataupun ada masuk senja, orang tua kita mengatakan kepada si anak ni yang dah masuk Islam, contohnya acong lah, cong, tolong pasangkan tu colok-colok tu, dah senja dah ni, colok-colok tu tolong pasang. Jadi seandainya dia menyuruh melakukan demikian, kita tidak wajib taati. Dalam segitu tak wajib taati. Cakap dengan dia, saya dah Islam, saya tak boleh nak pasang-pasang colok itu lagi. Jadi agama Islam melarang. Jadi kalau suruh beli itu, beli ini, itu tak mengapa. Tapi kalau hal-hal yang berkaitan dengan mempersekutukan Allah, dalam segitu tak wajib ditaati. Itu kena fahamlah. Sebab Allah sendiri dah bagi tahu. Bukan kita derhaka, di situ tidak derhaka. Kita katakan bahawa saya dah Islam,
Ya, saya tak boleh pergi tokong lagi, tak boleh pergi kuil lagi, ya, tak boleh pasang colok-colok ni lagi. Dan saya dah Islam, saya tak boleh makan, ya, babi contohnya, ya. Sebab keluarga itu memang makan babi, ya. Jadi kita tak boleh makan babi. Tak, ya. Bagi tahu dengan mereka. Setengah keluarga ini memahami, ya, memahami hal itu, jadi dia tidak menyuruh dengan hal-hal itu. Kalau yang lain-lain tidak mengapa, kalau tidak ada kaitan dengan syirik. Ilayya, kepadaku kata Allah, marji'ukum, tempat kembali kamu. Fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, maka aku kabarkan kepada kamu dengan apa yang adalah kamu kerjakan. Maknanya akhir akan kembali kepada Tuhan. Tuhan akan balas dan beritakan apa yang telah dilakukan. Itu, ya. Baik, ayat 9, ya. Wallazina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-solihati, akan amal-amal soleh. Lanudkhilannahum, sungguh kami mesti masukkan akan mereka, is-solihin, dalam kalangan orang-orang yang soleh. Dalam kalangan orang-orang yang soleh. Kalangan tu boleh letak dalam bracket. Baik, saya semula. Wallazina amanu wa amilus solihati, dan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Ya, iman sebenarnya tak mencukupi, ya, kalau tanpa ilmu. Jadi daripada ilmu itulah, ya, datangi iman. Kemudian daripada iman itu, ya, ia beramal soleh, ya, mengikut apa yang disunahkan oleh Rasul sebagai amal-amal soleh. Orang yang beriman dan beramal soleh ini, balasannya Allah masukkan, lanudkhilannahum fis-solihin, sungguh kami mesti masukkan akan mereka dalam kalangan orang-orang yang soleh. Siapa mereka? Mereka ialah para nabi. Allah akan golongkan mereka dalam kalangan para nabi, ya, dan para walinya. Allah kumpulkan mereka bersama dengan mereka, yaitu para nabi dan para wali, ya. Ini kelebihan mereka yang beriman dan beramal soleh. Ya, begitu juga kadang kita doakan, ya, si bulan-bulan itu, ya, semoga ia dimasukkan dalam kalangan orang-orang yang soleh. Ya, kita doakan dia. Bila dimasukkan dalam kalangan orang yang soleh, memang dalam ayat ni lah, ya, Allah menggolongkan mereka dalam kalangan orang yang soleh, ya. Kerana apa? Kerana iman dan amal soleh dia. Jadi matinya, ya, Allah golongkan dia bersama dengan orang-orang yang soleh, yaitu para nabi dan para wali-wali Allah. Baik, ya, kita nak buat semakan soraf dulu, ya. Nak buat semakan soraf dulu. Cuba buka latihan soraf yang diberi dah lama ni. Kita buat semakan dulu. Bab apa tu? Buka mic. Buka bab apa? Soraf.
Bau apa tu? Oh. Bising pula. Bau apa? Rubai ya. Bab rubai. Yang lain boleh buka. Ini yang apa ada gangguan dia Panora punya. Punya mic ada gangguan. Tak apa, saya tutup Panora punya, tak apa. Yang lain okey. Bab rubai. Bab rubai iaitu apa dia? Latihan dia. Hasibah. Bab rubai. Sorop. Jadi kalau hasibah jadi apa dia punya rubai? Kalau rubai? Okey, ulang balik. Pertama apa? Ahsana. Ahsana. Yang kedua? Yutraku jadi taroka, atroka. Aftana. Ini 4 huruf ya. Aftana, ahsana. Okey, tiada satu ni ya boleh dipecahkan jadi 3 wazan. Jadi kalau ahsana nombor 1, wazan 2 hasana. Wazan 3-nya hasana. Asaba. Okey. Asaba ya. Betul. Ahsaba. Hasaba. Okey, kita buat nombor 1 dulu. Ya, ahsaba mudhari'nya. Yuhsibu masdarnya. Ihsaban amar. Ahsib nahi. La tuhsib isim fa'il. Muhsibun isim maf'ul. Muhsabun. Ini wazan 1. Wazan 2 hasaba mudhari'nya. Yuhasibu masdarnya. Tahsiban. Ada ta ya, tahsiban. Amar. Hasib nahi. La tuhasib. Isim fa'il. Muhassibun. Ada sabdu. Muhassibun isim maf'ul. Muhassabun. Okey, wazan 3 hasaba mudhari'nya. Yuhasibu. Masdarnya hisaban amar. Hasib nahi. La tuhasib isim fa'il. Muhasibun.
Muhasibun, muhasabun. Baik. Ini wazan yang ahsabah. Wazan atroka juga boleh pecah jadi 3. Wazan atroka, satu lagi taroka. Satu lagi taroka, panjang tadi. Baik, kita ambil dulu atroka. Mudhari'nya apa? Atroka yutriku. Masdarnya atroka yutriku itrokan. Ya, amar dia atrik. Nahi la tutrik. Isim fa'il mutrikun. Isim maf'ul mutrakun. Ya. Okey, wazan 2. Tarroka, mudhari'nya yutarriku. Masdarnya tatrikan. Okey, tatrikan. Isim fa'il isim fa'il masdar. Masdar itulah fi'il amar. Tarik. Nahi ada sabdu. Tarik la tutarik. La tutarik. Isim fa'il mutarrikun. Isim maf'ul mutarrakun. Okey, itu wazan 2 ya. Wazan 3 panjang. Taroka, mudhari'nya yutariku. Masdarnya tirokan, amar. Tarik. Nahi la tutarik. Isim fa'il mutarikun. Isim maf'ul mutarakun. Ini wazan latihan 2. Latihan 3 yaitu aftana. Satu lagi ya. Fattana, ada sabdu. Fattana. Nombor 3 fatana. Fatana. Ya, fatana. Okey. Aftana dulu. Aftana mudhari'nya aftana yuftinu. Masdarnya iftanan. Ya, amar aftih. Nahi aftin. Ya, aftin. Nahi la tuftin. Isim fa'il muftinun. Isim maf'ul muftanun. Muftinun, muftanun. Ini wazan yang pertama. Wazan yang kedua ada sabdu. Apa dia? Fattana. Fattana mudhari'nya yufattinu. Masdar taftinan. Amar fattin. Nahi la tufattin. Isim fa'il mufattinun. Ada sabdu. Mufattinun. Isim maf'ul mufattanun. Okey, wazan yang ketiga yaitu bunyi panjang. Fatana mudhari'nya yufatinu. Masdarnya fitanan. Amar fatin. Nahi
Latufatin isim fa'il. Mufatinun isim maf'ul. Mufatanun. Ya. Mufatanun. Itu ya wazan rubai ya. Dan rasanya ada sekali lagi untuk kita latih. Buat latihan ya wazan rubai ya. Kita ambil perkataan ya, dua perkataan iaitu pada ayat yang ke-7. Ayat yang ke-7 tadi iaitu perkataan as-solihati dengan nukafironna. Ya, as-solihati dengan nukafironna. Baik, apa wazan yang kita ambil daripada as-solihati? Kalau rubai, 3 hurufnya sod lam ha. Kalau rubai, sod lam ha. Kalau 4 huruf aslaha. Apa? Kalau 4 huruf apa? Aslaha. Wazan 1. Wazan 2 letak sabdu. Sollaha. Sollaha. Wazan 3 wazan 3 sebut apa dia? So panjang. Solaha. Ingat ya, wazan 1 aslaha. Wazan 2 sollaha. Wazan 3 solaha. Okey. Yang kedua ialah nukafironna. Ya, ayat 2 ya. Nukafironna. Jadi perkataan 3-nya 3 huruf kafara. Kalau 4 huruf wazan 1 kafara akfara. Wazan 2 kafara yang kita jumpa sekarang kafara. Wazan 3 kafara. Ya. Jadi 2 latihan itu saja untuk akan datang menyudahi bab rubai ya. Jadi tiap satu jadikan 3 bentuk ya. Ingat ya, as-solihati dengan nukafironna. Okey, sekadar itu dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah yang kita pelajari tadi. Ya, sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa